Mang nakabara, pambatang lagundi, Plemex! Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kababayan po niya Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga kapwa ko sa news, good morning. And syempre sa mga kababayan po niya mga suki natin, good morning. Saan man kamo sa mundo. Dahil ko na kamo sa umpat, halipot lang ang oras ta. Hanggang alas 11 lang po kita, digdi sa programa niyan pong Webes. Dahil Webes po nganyan, pag alas 11 papasok po ang mga kaibigan natin from the Department of Environment and Natural Resources Office, Regional Office number 5, para po sa programang Kapalibutan Tatamanon ta, 11 to 12 po yan. So, sa natatala po niya itong mga 15 minutos, inibaran kita sa mga istorya. Siyempre, lado technical, kasabay niya ito si Ronald Baldo. Newsroom, yan po dyan sina Jenny Matthew Balyaran, yan si Angel Mustaza, saka si Mary Joy Jaresco. Dalawa sa Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwaan na simapukawan ng mga turog sa pansitan. Happy birthday sa mga birthday celebrators, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay John Shapno. Ayan, kasama natin sa Kabalikat Civicom to. Diyan sa Santo Domingo, Albay. Good morning, sir. Happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siling man kay Mading Asli Himor. Ayan. Kay Mading Asli. Happy birthday, Tabi, Madi. Ayan. Ang lalabs ni Ardy Herbie. Happy birthday. And then siyempre sa iba pa pong mga nagkukumpleanyo, sa mga nag-anniversary, happy anniversary po. And then siyempre sa mga bisita, both foreign and international, kaya local tourists, mga tugang, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Yan po, pag-iusap natin. Okay? So mga kababayan natin, mga motorista, ingat-ingat po tabi. Agosto na ha? Yung mga sinasabi na pag-Agosto ngaya, yan ngayon mga nangyayari, mga hindi inaasahan. Kaya ingat-ingat po tayo mga kababayan. Wala nang ibang makaka sa tuya kundi ang pag-ingat. Kaya mag-iingat kita para wala tayong problema. Alright. Duman po sa mga kababayan natin. O yan po, mga tugang nagpayag na si Vice Governor Glenda Ong Bungaw na alarming na mga tugang ang mga nangyayari na mga insidente padago sa paglangkaw kang kaso nin mga collision nin bikulo asin ning train, may mga naliligis ning train mga tugang dahilan sa sabi nga ni may nagkakapira pong mga bagay na dapat po niya tong rumdumon kita lalo sa mga motorista. Diba? Yung right of way na train, yung railway is for the train.
And then, pag-abot sa yang mga may nagko-cross na highway, maliwanag po dyan mga tugang ang nakapalaman duman sa ano yan, sa pigaapod niya tong Land Transportation and Traffic Code. Baka na nindo aram tabi yan. Pigbraso ko kasubago yan po na Republic Act number 4136. Nagluluwas duman mga tugang na ang mga driver dapat na mag full stop bago magbalyo sa release kantrin. Maliwanag. Maski may daing nag-aagi dyan na train o ano, mapundo ka na. And then implement the stop, look, and listen. Natatandaan ko, kang 2019, kan may nadal duman sa Pampanga, nagkaigo ng runing paghiro, mga tugang ang Land Transportation Office. Inordiran, ang sa indang mga tauhan duman sa lugar na ito, kan 2019, na magpatupad ng istrikto, mga tugang na pagdakop, dyan sa mga nagbabayular, dyan po sa ruling na yan, sa traffic code. Pinatawa ng magabat na padusa. O di, pwede pala. Pakiulaan tang LTO. Dyan sila tumambay, imbis na magparadakop sila kada yung helmet. Ano na? Baka pwede yung tambayan dyan. Kinagkapirang mga alda o bulan. Leksyonon talang ang mga motorista ta. Napagyahon sa may release, magpundo ka bago ka magbalyo. Whether may train o dae. Tamaliwanag po yan dyan mga tugang sa ano, nakapalaman sa Republic Act 4136, Transportation and Traffic Code, na nagsasabi na ang driver shall bring his or her vehicle to a full stop before traversing any railroad crossing. May pasuruay pa ka mo dyan. Dakulong kitang sarawayon digdi. O dyan sa nasa 101, mag-observe ka dyan, Hal. May pedestrian lane dyan ba ko? May traffic light dyan ba ko? May minaarabanti pa ng gandang motor. Buda auto. Sa inuutan kang kang traffic, kang pedestrian lane. Jesus Maria Joseph. Yun ang kulang natin, no? Implementar yung batas na yan, tangani pa magkareleksyon ng iba, tangani magturol-tol. Kita pang Pilipino, pag da inalalanitan, da man kita natubod. Alright. Pading Jomar Biana sa linya sa first district. Pading, let's come in. Pading Jomar. Hello. Yes, go ahead. Salamat, Paringmar. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Tulo-tulo sa naurig ang nahipaan kan checkpoint na ibinugta kan lukan na gobero kan Tabaco sa may Linderos kan Ligaw City and Tabaco City. May koneksyon sa pag-ibitar na makalawog ng ASF sa syudad kan Tabaco. Iyo, Tabaco may kaso baga duman. May kaso sa Ligaw. Roger, ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Dr. Rene Rocha, ang City Veterinarian kan Tabaco City, sa pagsasabi na kan magkaabot sa saindaan impormasyon na igwang duwang barangay sa Ligaw igwang positibo sa African Swine Fever, tulo sindang nagbuktak ng checkpoint digdi sa Barangay Buang, Lindero siyan kan Ligaw and Tabaco City. Sayang sinabi na matapos na makapagbuktak sinda ng checkpoint, igwa tulos na nagbalok na maglawog ng urig ali sa Ligaw City, pasiring di sa syudad kan Tabaco na checkpoint man tulos kan mga tauhan kan City Agriculture Office sa nasabing lugar. And ang sistema padingane sa tulong urig susaro duman mismo sa checkpoint nagadaan. Nagandang May may hilang na pangyari.
day pinalaog. So, duwa, di man nakumpirmar kung anong ngayon kayo ito. Basta duman mismo daw sa checkpoint, sabi ni Dr. Rocha, nagadaan, Aha. susaro, kaya kinumpis ka rin dito as in ipinalubong. Ayun. Aha. Then napag-araman paninda na dakulang posibilidad na ipigdulag ito naman sa barangay na may barangay Kanligaw na may ASF. Oo. Tama lang nga ni da. Dahil pang mga bayad dito, itinausan na ito sa Parabakal, Ay, Kanuri. pangyari. Bayadan na sa nangayon nindo kami kung mabakal pa. Finalusot. Malamang ito ang duda. Sa ka man nakakuha ki tulong orig na maski down payment ding winalat Itinausan na. duman sa kaksadire. Ay, isang yan. Itinausan na sa tulong orig, saka na ngayon nindo bayadan. Aha. Maringani data na kapag bugtak tulo si nilang checkpoint, nahipa ng araw kayo ng pangyayari. Katakot kan bagay na ini, nagpahayag o padagos na pinag-alarma ni Rocha sa indang mga tauhan, tangani na maging maikmat sa mga posibleng palusot na mga araw kayo ng karne urig buhay ugadan man na mag-aadi dyan sa Linderos kan Ligaw and Tabaco City dahilan yaon dyan kunyan ang red spot ang Ligaw City nabuna kan veterinaryo na ang nangyari sa syudad kan Tabaco nagkapirang taon na nakalis kung saan may nakalaok igding urig na may virus kan ASF na uminulakit sa dakul na barangay digdi sa syudad kan Tabaco na nagresulta tangani na halos ribong urigan ginaradan asin halawig na panahon bago kirari na tugutan na magataman nin urig digdi sa syudad kan Tabaco. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCG. Thank you very much, Maring Jomar. Yan po tabi, ingat-ingat po kita dahil na magpirit. Maring dahil makaulakit sa iba. It will kill mga tugang billion of pesos na industriya dahil lang po sa kapabayaan na sinkagasan kan iba. Yo, so tama yan. Pundon, kaya tapuson yan. Trapikon, dahil pagpalaugon, tangani pong di makaulakit. Alright? Bueno, partneral, nasa linya man. Tatagin nga itong istorya, partner. Please come in. Yes, partner Marinaga, apresyado talaga kan publiko ang higos kan mga taga DPWH 2D sa panginginot ni Engineer Warren Bong Asutia. Iningon yan ang informasyon partner dahil ta digdi sa Barangay Taysan sa may atubangan kan elementary school asin simbahan kay guamin close coordination an barangay asin DPWH na pig-clearing ining dakulaon na kahoy digding akasya na nakasubra naman talaga ang mga sanga. Kaya pinagdesisyonan na haralion ang sa kani tanganing maklear ang tinampo. Yaon ang mga taga DPWH study may darapating truck para ikarga ang mga basura asin ang senda mga tauhan talagang aktibo na nag-clear kan area para mantener man ang traffic sa koordinasyon sa mga barangay official asin tanod. Ang higos na ni kan mga taga DPWH today bagay na na-appreciate kan publiko dahil ang talagang aktibo sinda. Abago sa nasiring kaning mga clearing operation kundi haros aga-aga pag Lunes at sagkod na Biyernes yaon sinda sa mga gilid kan pinampo para sa paglilinig kaya magayonon malinigon ining basiring Southern Pagkaligaspi dahil yan sa mga may higos man na tauhan kan DPWH 2D. Yan, partner pa ng informasyon haligi Southern Pagkaligaspi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partneral. Lipat kita kay Joshua James Bino. Joshua, good morning, go! Joshua!
Hello, Go Sir ahead, Juan. go ahead. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong Bareta aminado ang Philippine Ports Authority o PPA na nadidipisilan sindang mag-implement ng anti-smoking pag-abot sa mga pier. Ehemplo, digdi sa Legazpi Base Port. Ini sigun Sir Mar kay Miss Lilian Calya kan Port Services Division kan PPA Bicol. Sigun kaya Kalya, medyo difícil sa pagtinindatay lang ta dakul pirmian na pasahero ang mga cargos ngayon, luwas laog. Kung kaya day kayang mabantayan saro-saro kan sa indang mga port police. Kung kaya naging kahagadan ni Kalya sa City Health Office na kung mapupwede isabay sa i-deputize na mga enforcers ining mga port police at iba pang personnel kan PPA sa malain-lain na mga pier tangan inang ma-implement din matanos ang bagong ordinansa kan Legazpi City partikular ining pagbabawal sa pagisigarilyo asin na vape kasabay na ang vape tabi Sir Mar. Hiling-hilingon ini kan legal office kan City Health Office tangan inang maski sa mga pier makaigwanin mahigot na enforcement pag-abot sa paninigarilyo. Ano yan dyan sa bagong amendment na yan? Igwa pagira na provision para sa smoking area? May day man pwedeng Dapat karoon na yun, ha? day na kaya Sir Mar pwedeng total ban. Day na pwedeng i-total ban ang paninigarilyo ta tigusunod na linda basihan so kaya lang, national law. Kaya lang, ang dapat nagibuhon dyan na smoking area is not an open space. It must Not be an an open enclosed, space naman. Enclosed dapat. Araw ka na iling ko sa may airport sa Manila. Oo, Malaw ka duman, sa Garo Bartolina, duman ka mong parasuhan. correct. Dahil nagluluwas na aso na makakapitar sa iba. Ini ang nabanggit yan Sir Marta, ang sabi ni Attorney Albor kan City Health kan Legal Office, pag malog ka ngayon sa ibubugtak na smoking area, ikasa na mismo gabos na masangab kan aso. Kaya pati sa mga pier Sir Mar, hiling-hiling na dapat ma-enforce iniling matanos kung kaya naghagad ining si Kalya kan PPA na ma-deputize ang sa indang mga port police. Okay. Okay Sir Mar, dagdag na istorya, Joshua Pino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Hello kay Bing Buenbones. Good morning. Sharing man si News Director Edwin Nakantabay, si King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan, at saka si Lordesita Lorellama. Good morning from Uwasalbay. Sharing man si Estrella Orduña, watching from England, United Kingdom. At saka si Mark J. Sanchez, watching dyan po sa ASJ Farm. Oy, available ang ano yan, Peking duck na karni diyan po sa ASG Farm. Magduman na lang po kamo. Okay? O paano, mga kapatid? Bye-bye na. Aba ka na po, taod-taod sa naman after the news break. Ang kapalibutan tatamanon ta ng DNR Regional Office number 5. Thank you po and God bless. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo.